Mae'n byd ni ar dân, mae'n amser deffro. Llifogydd, tanau, newyn a thlodi, dyma ein realiti ni. Mudo, gwrthdaro, dadleoli, ai dyma ein dyfodol ni? Pam ein bod ni dal i wrando bla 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 rhai mewn pŵer? Pam ein bod ni dal i gredu y gallwn brynu ein ffordd allan? Mae'n amser deffro. Mae'n amser addo i newid. Fedrwn ni ddim cario mlaen fel hyn. Mae gennym ni'r fraint a'r awydd i leihau ein defnydd, i feddwl. I stopio cynnydd, achos nid ni fydd yn dioddef yn gyntaf. Felly, dyma ein haddewid i newid ein ffordd o fyw. A galw am newid systemig er mwyn y rheini yng ngwledydd y De Byd-eang, er mwyn dyfodol ein cartref. Dechreuon wrth ein traed gan wneud y pethau bychain. A rown bwysau ar gwmnïau a gwleidyddion i wneud y pethau mawr. Dyma ein haddewid ni. Beth yw dy addewid di? Mae'n amser deffro!